الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб бежтӀадерил жамагӀат! Аллагьас нужер гьаб мажлисги къабулаблъун гьабеги ва нахъе баракат хутӀулеблъунги гьабеги. Нилъеда лъази кколеб жо буго, исламияб диналъул цель гьеб ккола берцинал тӀабигӀатал ва нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив витӀарав вуго Аллагьас церехун рукӀарал анбиял-русулазул берцинал тӀабигӀатал жинца камилаб куцалъ тӀубазабизе. Гьел берцинал тӀабигӀатал чиясе щвезе кканани, тӀуцебесеб эргаялда чиясда лъази ккола жинца кулелъулъ рацӀцӀалъи гьабизе. Нижеда рекӀедаса уларо цо хирияб машина цуясул бугеб заманиялъ гьес цо хасаб заправка букӀана бензин тӀулеб ва гьаниб гурони бацӀцӀадаб бензин букӀуларин абун. Кизилюрталда Гелбахъалде руссулеб бакӀалда цо гьитӀинаб кӀиго будка буго газалъулги заправкаялъулги, дида лъай лъалеб къуялдаса нахъе очередал рукӀула, гьаниб бацӀцӀадаб бензин букӀулин абун. Нилъер жакъасеб къуялъ проблема щиб бугеб? Проблема бу нилъ материалде цӀикӀкӀун кӀвар кьун, нилъедего регӀунгутӀи. Машинаялъе лъикӀаб бензинги газги тӀезе хӀаракат бахъулема, нилъеда лъази ккеларищ нилъерго бензин кинаб нилъеца тӀелеб нилъерго черхалъе абунги? Гьеб бу лъази кколеб жо. КӀиабилебги эргаялда нилъер лъаялдехун гьечӀеб кӀвар. Неца абуларо цохӀо школабахъ гурин къуйдаса къуйде лъай нахъе кколеб бугеб мадрасабахъги бугин абун. Щегурелъидал хири-хирияб телефон умумуз лъималазеги бусун кьулеб бугунани, гъо телефоналда жанир гъо сагӀаталги тӀамулел ругунани, щиб лъай гъосие щвелеб я мадрасаялда, я школалда? Гьелъ нилъеда бихьула цебе 50 соналъ Россиялдаса ячӀарай гӀурус учительницаялъ 5-6 соналъ нилъер умумузе кьураб лъай жакъа 10-11 соналъ нилъер лъималазе щулеб гьечӀелъ. Гьеб кинабго ккола, нилъ материалде руссун, нилъгоги кӀуче, нилъер наслабиги кӀуче. Цинги гъоб жагьлуялда тӀад байбихьула къварагӀелечӀелщинал аллергияби разе, кулебги шубгьа-хӀарамаб бугунани, лъайги чиясул щибго гьечӀунани, байбихьула цинги идеологический батӀа-батӀиял аллергияби, гьединанго батӀа-батӀиял шузузатал гӀарабаз абулел, ай бицизе рекъечӀел, ай цинги къварагӀелечӀел чурукал тӀабигӀатал халкъалда тӀаде цӀикӀкӀизе. Нилъ балагьараб заманиялъ нилъеда гьеб гьедин батулебги бу. Ниж гьанир рачӀулаго ничӀана как базе абун цо масжидалда, кӀудияб масжидалда. Саламатав 35-илъе вахарав чи вуго вастеха. Тун мегежги буго асул, чорти-чортикищ гъолда абулебиле, гӀаврат баккун баккичӀого бугеб турусикги ретӀун вачӀун мажгиталде жаниве. Я гъари, нуеца халабе, Аллагьасул рукъуве гьав щив гьабизе, хич-хичун расалги жиндир махӀабаза ав гъуве лъица ахӀулев вугев? Цинги ниж гаргадарамахав кӀудев чи кӀалъаге ццин бахъуге кӀудев чи. КӀудев чиясул ццин бахъичӀо щив гъосда «За отвагу» медалищ дица балеб? Гьанже гьабщинаб диналъул бицулеб маха чиясда нормальный тӀажу ретӀизе лъалареб маха гӀулухъабазда тӀукӀа жоялъул щиб бицилеб? Гьелъ лъаялде тӀаде кӀвар кьезе ккола, вацал, формальность лъаялъулъ бегьуларо я динияб, я дунявияб. Гьеб формальность бугунани, дуниялалъул рахъалъги нилъ гуккула, нилъедаса цугидал цереги ула, нилъ рукӀула къвараллъун, бергьулеллъун рукӀуларо. Япониялда тӀаде Хиросима, Нагасаки абулеб шагьаралда тӀаде Америкаялъ бомба рехараб махалъ, бухӀараб Хиросима, Нагасакиялъ цӀали нахъ бахъичӀила 10-абилеб сентябралдаса къватӀахълъун партабиги лъай тӀалаб гьабунила. Гъоз абун буго, жал лъай гьечӀолъиялъ къванин рукӀарал анани, жодохъ лъай жодоца дозда тӀаде рехилани доб кӀиябго бомбайин абун. Гьелъ лъай цӀакъаб жо букӀун. Лъай гьечӀеб махалъ, динияб рахъалъги чи вуго, цинги букьухъе гьетӀизабулеб резина гӀадинасев чи, дунявияб рахъалъги гьевго вуго, гьелъ тӀухьдузда хъвалеб ккола, жагьил чиясул гӀибадат бугила ралъдада тӀадбараб мина гӀадинасеб жо, цо куцалъ жиб чӀолареб. Радал суфияв ватулаго, къаде салафияв ватулаго, къасе цо мадхалияв ватулаго, хадув цугидав ватулаго, нусго батӀа-батӀияб, гъосда жиндаго живго чӀезе лъаларо, ще, жиндаго чиясда кӀицӀул кӀиго ункъо лъалеб гьечӀунани, вачӀун цуяс абуна лъабго, лъабго абуна, вачӀун цуяс абуна щуго, щуго абуна, вачӀун цуяс ичӀго абуна, ичӀго абуна, гъосул цо ккве гъосул букӀуларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола нилъ бусурбаби ругелъидал, бусурбабазул ретӀа-къайги цо дагьаб бакӀа бахарараб букӀине ккола, руччабазулги батӀалъи гьечӀо, бихьиназулги батӀалъи гьечӀо. Хасго мутагӀилзабазул гъол мисалалъе рукӀизе ккола. Ниж стройбаталда служить гьарулаго, стройбатха цохӀо строительный ишазул гурони тӀукӀа жоялъул цинги кӀвар гьечӀеб. Ниж шагьаралде риччалароан парадный форма ретӀун гуруго, ще. Нуецайила парадный гуреб форма ретӀун анани, СССР-алъул армиялъул имидж, ай сурат, гьелъул гьайбат гӀудубигӀан гьабулин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола хасго цӀаларал, цӀалулел ругел мутагӀилзаби, гъов чи мисалияв вукӀизе кколевлъи, хасго обществоялда гьоркьов кӀалъаялъулъ, хьвадиялъулъ, берцинал тӀабигӀатазулъ, чӀехӀезул адаб гьабиялъулъ, гӀисиназда гурхӀиялъулъ, нилъго гьечӀого рукӀине, нилъеца къасе-къад чӀечӀого бицунеб исламияб дин нилъеца сурукъго гӀадамазда бихьизабулелъул. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее нигӀматал гӀемерал кьун руго, гӀемерал кьун руго. Жакъасеб къуялъ нуеца хал гьабе, къватӀисеб хӀукуматазда нилъее гӀадинан дин гьабизе ихтияр гьечӀин абила нецц. Ще, ниж къватӀирги рукӀарал чилъидал ругел? КъватӀирги гьабила ниж гьаб гӀумруялде рахана, Дагъистаналде нахъвуссун 22 сонги бу, нужеца гьаб жо ще гьабулев абун нижеда аскӀове гӀадан чи къачӀо. ТӀокӀалъ нилъее щибха къварараб? СССР-алъул заманиялъ балъго цӀалулеб ма тӀаде участковыйги кӀанцӀун Хасавюрталда лъутарал чи ру ниж мадугьалихъ вугеб минелде. Гьединан лъутизе доб заманиялъ ккезеги ккун, жакъа Аллагьас нилъги хӀукуматалъул бутӀрулги, цинги общественный иш нухда бачиялъулъги, цоцадехун берцинаб отношение букӀиналъулъги, цо куцалъ нилъее ресал кьурама, нилъеца шукру гьабичӀони алъул щиб ккезе бугеб? НигӀмат букӀараб гӀолароха, нигӀматалъе шукру гьабизе ккеларищ? Жакъасеб къуялъ цо чиясул рес буго, досда буцӀцӀи щван бачулеб буго, расточительство абухъе исрафалъул нухалда гъолъ гъосие щиб кьелеб? Цо чиясул лъай буго, къасе къачӀечӀого мехтун вуго химик, тӀадего вахъуларуго, щиб кьелеб гъосие гъоб лъаялъ, гъос гъоб лъай хӀалтӀизабун, обществоялъе батӀа-батӀиял жал ургъун, халкъ цебе тӀулеб хӀалтӀи гьабизе ккеларищ? Гьединанго физик вуго, гьединанго динияб рахъ бусани имам вуго, къасе къачӀечӀого наил тӀалагӀди машгид букӀизе ккеларищ? Круглосуточно телефон хӀалтӀун яги цоги чи тун, горячая линия абухъе гӀадамазе къварагӀани суал цӀехезе, суал цӀехезе, гӀадамазги цӀехезе ккеларищ? Нижеда гӀемерисеб цӀехолеб жо суалалъул буго, къурбан хъулеб къуялъ гъоб гӀин къутӀараб бегьулищ, бегьуларищ, кан къадар гъоб гӀиялъе жоялъул гӀиналъул къутӀараб букӀизе бегьулеб, ягъари гьаб исламияб дин цохӀо къурбаналъе хъулеб жоялъул гӀин гурун гьечӀебищ буго? Я. ГьедагӀан эс гьечӀого чи рукӀизе бегьилищ? Хасавюрталда букӀана цо молодёжалъе абулеб ифтарха. Ифтар букӀана. Гьанже гъоб ифтар кӀал биххизегӀан цебеги жул-жуди буго гӀадамазул, гъол гӀулухъабазул гӀенеккулев чиги гьечӀо, гьанже кванараб маха цодал гӀодор руссана. Гьанже кванараб маха какаразе ккеларищха? Ва вугев цинги имамзабазда тӀад вугев васас абун ГӀали-хӀажавила, как бан хадуб щейила вачӀуларев цо гьал молодёжалъе цо вагӀза-насихӀаталъейин абун. Какги бан дун щвана нахъвуссун, гӀадан чи гьечӀо, кванараб маха хачизавун мукинасго. Неужели гӀулухъабазул цӀехезе суал букӀичӀеб? ГӀурусаз абула, неужели гъозие цо диналдехун интерес букӀичӀеб? Ва цохӀо чехьалъул гурони, кванаялъул гурони ургъел гьечӀунани, нилъерги гьаб диналъулги щиб ккараб ахиралда? Нилъ жакъа ракъу заманиялъулъищ ругел? Нилъер заманиялъ гӀадин гьарзаяб квен кида букӀараб? Нилъер бищунго мискинав чиясул бугеб квен, 100 сунат цебе Дагъистаналда бищун бечедав чиясул столалда тӀад букӀичӀо. Столалда тӀад букӀичӀо. Гьедин Аллагьас гьарзаго нигӀмат кьураб махалъ, щибго шукруги гьабичӀого хӀайван гӀадинан хьвадизе бегьилищ? Дунявиябги лъай букӀизе ккола, исламияб дин ккола гӀелмуялъул дин, тӀоцебесеб аят «Икъра» абун бачӀараб. Диниябги лъай букӀине ккола, кӀиябго гьечӀунани диниялги дунявиялги цоцалъ рагъула. Неца цевегӀанго Хьаргаби вукӀарав цо хӀакимасда абула, проблема щиб бугел лъалищин дуда? Проблема бугин нижер диниязул цуяб бер беццаб бугин, нужер цуяб бер беццаб бугин. Ще, нижеда дунявиябги гӀемерисезе лъаларин, нужеда диниябги лъаларин, гьелъ гӀемерисел нилъ цоцалъ лъур-лъудулин. Хасавюрталда цуяв вукӀарав вуго цуяб берала канлъи бихьулареб. О, канлъи бихьуларама, канлъи бихьулахъали гьетӀу-гьетӀун гъос аскӀуса аравщинав чиясда машина лъур-лъудизабун, осул гӀагарлъиялъ нахъе бачула осухъа машина. Дагъистан буго кӀиябго лъазе кколеб, светский хӀукумат букӀия, светскийги лъазе ккола, динияб нилъер умуму 90, цинги 5% бусурбаби рукӀия, диниябги лъазе ккола. Гьебмаха нилъ рукӀула кӀиго гелелу давлеб машинаялъул мисалала берцинго жиндир къварагӀел тӀубадулев гъов шофёрасулха. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацалха, нилъ толаро, цоги-цогидал чӀехӀе-чӀехӀиял хӀукуматазги толаро, питна бекьула, нилъеда бихьана 15 суналъ кире нилъ сверизарун рукӀарал, цинги ярагъ бан гурони ине рес кӀолареб бакӀалде ккун букӀана нилъер иш. Щиб абун? Цинги ха, ресга гъуркьараб низамги биххун, хӀадурун гьечӀеб динияб лъайги, гьединанго хӀукуматияб рахъги хӀукумат биххун, загӀиплъиялда бугеб, гьеб бакӀалда гьоркьосан байбихьана уже хӀалтӀизабизе питна нилъеда гьоркьоб. Гьелъ гъодин ккечӀого букӀине, нуеца нужер наслабазда лъай малъ. Наслабазе бичӀчӀи кье. Цинги кӀиябго рахъ гъозул цӀезабе, цӀураб жуялда жанибе жу тӀезе кӀоларо, чӀобогоясеб рагӀ цӀезабула сунца цӀезабунги. Гьеб жакъа нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жо. МагӀишат къварагӀула нилъ малаикзаби гьечӀелъидал, амма магӀишаталъул ургъел гьабулел абун, умумузда лъимал кӀучеги бегьуларо, гъозиялъидал гъо бугеб. ХӀежалде улев цуясда машинаялъухъ балагьун, гъолъ хӀайран гьавун, КагӀбаги хӀежги кӀучезе бейилищ, асул мурад машина гурелъидал, хӀеж гьабилъидал бугеб. Гьелъ гъоб дуниял ккула васила, нух, нилъееги лъималазеги талихӀлъун бугеб, нилъ рукӀине ккула, нилъеда гъоб цель гъол лъимал кӀучуларелъун. Аллагьас тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, халалъун гӀайибги гьабуге. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.